Аԥсны аҳҭнықалақь жәытәӡоу ашколқәа ируакуп ахԥатәи. Еиуеиԥшымз аамҭақәа рзы ара аҟаҵара рҵон еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандери ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, аҵарауаҩ Иури Воронови. Акыр шықәсқәа аус зымуаз ашкол ахыбра аиҭашьақәыргылара алыршахеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала. Уажәы ашкол аҟны аҵара рҵоит 600-ҩык инарыцны, дара рахьтә сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 110-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол аиҳабы Маиа Пагааԥҳа атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа раҳәаны, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит аҵарашықәс ҿыц алагара амш. Ҳара ҳашкол аҭоурых ду амоуп, уи аҭоурых иахьа даҽа даҟьақәак ацлеит. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аҵарашықәс ҿыц рыдныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ахԥатәи ашкол иамоу атрадициақәа ишрыцҵатәу ҳаԥхьаҟа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарра арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи! Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, аҵарашықәс ҿыц алагара амш. Ашкол аҵаҩы ԥхьаҟатәи иԥсҭазаараҿы ихәо адырра ҿыцқәа изҭо, идунеихәаԥшра зырҭбаауа, дуаҩ иашан дзааӡо ҵараиурҭоуп. Еиҵагылоу ҳҵеира адырра беиақәа ааӡара бзиа анроуа ауп ҳаԥсадгьылгьы аԥеиԥш лаша анаиуа. Аҵарадырра ҳарак змоу ауаажәлар роуп иӷәӷәоу, ишәарҭадоу, иҭышәантәалоу аҳәынҭқарра аргылара зылшо. Уи азы аҿаргьы рырҵаҩцәа ирыдырбало аџьабаа ҳаҭыр ақәҵаны изнырҵо амҩа иаша иацәхьамҵроуп. Аҵарашықәс раԥхьатәи амш азы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи зегьы ҳәарада ргәы хыҭхыҭуеит, аха иахьа зашҭа ҳҭагылоу ашкол азы ари амш еиҳагьы аҵак ду амоуп. Избанзар, иахьа инаркны уи ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи рзы ҿыц ашәқәа аанартуеит еиҭашьақәыргылаз ари аҭоурыхтә ҵараиурҭа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ара аус руан, аҵарагьы рҵон Аԥсны еицырдыруаз ауаа. Урҭ рахьтә раԥхьаӡа иргыланы рыӡбахә ҳәатәуп ари ашкол зыхьӡ аху ауаажәларратә усзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, Аԥсны апатриот иашша Иури Воронов, ԥсра зқәым зҩымҭа ссирқәа рыла ҳаԥсадгьыл ахьӡ ҭызгаз Фазиль Искандери, еицырдыруа ауаажәларратә политикатә усзуҩ, арҵаҩы Андреи Чочуеи. Иахьазы арҵаратә процесс ишақәнаго имҩаԥысларазы ара ҳаамҭа иақәшәо аҭагылазаашьақәа зегь аԥҵоуп. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч, аманшәалара, ахәыҷқәа аҵарамш рҵо, арҵаҩцәа рџьабаа мыӡуа, аҭаацәа рхәыҷқәа рааӡара иагымхо иҟалааит. Шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраарала иргылоу ари ашкол мацара акәӡам, иҳәеит аныҳәа зхы алазырхәыз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Аԥснытәи ашколқәа зегьы рзы аныҳәа дууп аҵарашықәс ҿыц алагара ҳәа азгәеиҭеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иахьатәи амш даараӡа зҵакы дуу мшуп. Избан акәзар, иахьа ҩ-ныҳәак еицазгәаҳҭоит ҳәа уҳәар ҟалоит. 2017-2018-тәи аҵара шықәс алагамҭеи ашкол ҿыц ахыбраҟны ашьаҿа аихгареи реиқәшәара даараӡа аҭакԥхықәра ҳазҭо мшуп. Аҟәатәи ахԥатәи урыс школуп, аха сынтәа инаркны раԥхьаӡа акәны иалагалоуп аԥсуа сектор. Уамш бзиа, сыхаара, сышкол, уашҭа гәыразыла сҭалоит. Раԥхьаӡа ашьаҿа еихызгоит ахԥатәи ашкол аҿ аԥсуа гәыԥ ахь. Ари акласс аҿы идыруеит аԥсуа бызшәа. Саргьы сазгәыкны саҵаҿырбо исҳәалоит сбызшәа. Аҵаҩцәа рзы ашкол ҿыц ашә аартра раҭәашьан Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр. Анаҩс ишаԥу еиԥш, ахыбра раԥхьа иҩналеит актәи акласс аҵаҩцәа. Ашкол ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәоит, илашоуп, иԥшӡоуп, иқәыргылоуп авидеорбагақәеи џьара алҩа ҩеир адырра ҟазҵо амыругақәеи. Ашколтә уадақәа дрыҩнысны ибеит Аԥсны Ахада, аҵаҩцәа драцәажәеит. Ашкол ахьӡ мацара азыҳәан акәӡам, аҳәынҭқарра ахьӡ ҭыгара азыҳәан. шәарҭ шәҵарақәа ибзианы ишәҵо, зегь рыла аманшәалара шәыман, аҳәынҭқарра иахәартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаиҭа. Абзиарақәа шәымаз. Успехов вам! Ашкол ахыбраҿы иҟоуп аҵаҩцәа абаҩрҵәыразы рҽахьазыҟарҵо, иара убасгьы акрыфарҭа. Актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵара зҵо 600-ҩык рзы ахԥатәи ашкол аҿы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа маншәалақәа, адырра бзиақәа роуртә еиԥш. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.